Sri Lanka, od tych najpopularniejszych atrakcji z przewodników po nasze ulubione miejscówki. Po 4 tygodniach spędzonych na Sri Lance dzisiaj pokażemy nasze top 10 atrakcji i miejsc na wyspie. Zapraszamy! W dzisiejszym odcinku skupimy się na części zachodniej, południowej i środkowej Sri Lanki. Naszą przygodę na wyspie zaczęliśmy w Colombo, jednak to największe miasto na Sri Lance nie porwało nas jakoś jeśli chodzi o atrakcje, dlatego od razu przeniesiemy się na południe, gdzie wyruszyliśmy pociągiem. Naszą przygodę zaczęliśmy w miejscowości Weligama. Weligama jest niewielką miejscowością na południu Sri Lanki, która jest mekką dla surferów. Znajdziesz tu mnóstwo młodych zapaleńców, pełno szkółek, restauracje, bary i kawiarnie. Tutaj też, moi drodzy, można wybrać się na lekcję surfingu. Jak widać, deski można wypożyczyć. W Weligama znajdziesz też piękne plaże i ogólnie będzie bardzo surfersko i bardzo wakacyjnie. Samo miasto jakoś nie zachwyca, nie kusi zabytkami czy historią. Dlatego ten punkt jest na naszej liście, ale tylko dla osób lubiących surfing lub ewentualnie plażowanie. W Weligama jest też miejsce, gdzie można zobaczyć rybaków na palach, z angielskiego Stilt Fishermen, ale jest to taka atrakcja zrobiona bardzo pod turystów. Wycieczki zatrzymują się tutaj, robią sobie fotkę i jadą dalej. Dziś jest to bardziej sposób na zarabianie pieniędzy, a nie sam tradycyjny sposób połowu ryb jak kiedyś. Mirissa to jedna z najpopularniejszych miejscowości na południu, jedynie kilkanaście minut drogi od Weligama. Mirissa słynie z nocnego życia, uroczych knajpek, pięknych widoków i rejsów na obserwację wielorybów. How much is whales and dolphin watching? 11,000 Sri Lankan rupees. Oh, 11,000 Sri Lankan rupees. Okay. Breakfast and on-site transport to the harbour. Podobno od listopada do kwietnia szansa na zobaczenie wielorybów wynosi ponad 90%. To właśnie w Mirissa znajdziesz Coconut Tree Hill, malutki cypel z bardzo charakterystycznymi wysokimi palmami. Jesteśmy na Coconut Tree Hill i naprawdę polecam wam to miejsce, bo jest pięknie. Niedaleko leży też Parrot Rock, malutka wysepka skalna, na którą można wejść podczas odpływu. Myślę, że Galle będzie pozycją obowiązkową do odwiedzenia, jeśli już znajdziesz się na południu Sri Lanki. Piękne, klimatyczne miasto z duszą i przeszłością, które różni się dość znacznie od wcześniej przedstawionych przeze mnie miejscowości na południu wyspy. Fajny widok. Ładnie. Część historyczna miasta jest piękna i do tego stopnia zauroczyło nas to miejsce, że mega żałowaliśmy, że nie zatrzymaliśmy się tutaj na dłużej. I niektórzy twierdzą, że jest to najpiękniejsze miasto na Sri Lance. Spacerując po pięknej, zabytkowej i nadmorskiej części natkniesz się na liczne sklepiki, urocze kawiarnie, butiki, miejsca, gdzie można kupić różne rękodzieła, biżuterię i nieco bardziej niepowtarzalne niż w innych miejscach pamiątki. Jeśli chcesz zagłębić się nieco bardziej w atrakcje miasta Galle, to szczegółowy opis tego miasta, ale też każdego innego wymienionego tutaj punktu i atrakcji znajdziesz na naszym blogu www.podróżniczy.blog. Największą atrakcją miasta będzie zdecydowanie fort zbudowany jeszcze przez Portugalczyków i rozbudowany przez Holendrów za czasów ich kolonizacji. Przenosimy się teraz nieco bardziej w głąb wyspy. Miejscowość Ella to jedno z bardziej rozpoznawalnych miejsc na Sri Lance, a to za sprawą Nine Arch Bridge, czyli mostu 9 łuków. To właśnie to miejsce chyba najbardziej kojarzy się ze Sri Lanką. Most stał się nie tylko zabytkiem epoki kolonialnej, ale także wizytówką całej wyspy. Długość to 91 metrów, wysokość 24 metry. Do mostu można dotrzeć spacerem przez las albo... Można tam dojechać tuktukiem, już nam pan tutaj proponował tuktuka, ale w sumie tak mało się ruszaliśmy wczoraj cały dzień w aucie, że chcemy się przejść, tym bardziej, że tutaj zobaczcie, jak tu pięknie jest. Warto przyjść jak najwcześniej lub pod wieczór, wtedy z pewnością światło będzie magiczne. Pamiętaj, że miejsce jest mega popularne i są tutaj tłumy. Little Adams Peak to kultowe miejsce idealne na trekking z pięknymi widokami. Szlak jest łatwy i niewymagający. Wejście z centrum miasta trwa około 40 minut. Najlepsza pora na wejście to wschód słońca oraz w okolicach zachodu słońca. Miejscowość Ella to też piękne wodospady. Nie udało nam się odwiedzić wszystkich, ale pełną listę tych najciekawszych Natalia opisuje we wpisie na naszym blogu. Zatem po obejrzeniu tego filmu, jeśli chcesz więcej szczegółów, zapraszamy na podróżniczy.blog. Nuwara Eliya to kolejne wyjątkowe miasteczko, które zdecydowanie warto odwiedzić, przemierzając Sri Lankę. Witamy w mieście Nuwara Eliya. Jest to miasto, które jest najwyżej położonym miastem na Sri Lance. A mówią na nie też Little England, czyli Mała Anglia. Z uwagi na swoje liczne miejsca przypominające czasy brytyjskiej obecności. Tak, to właśnie tutaj za czasów kolonialnych osiedlali się głównie Brytyjczycy i rozpoczęli tutaj działalność związaną z uprawą herbaty. Co wyróżnia to miasto, to z pewnością jego kolonialny klimat. Wszechobecne plantacje herbaty, wyjątkowa architektura, no i nieco chłodniejszy klimat. Wysokość, na której się znajdujemy, to 1868 metrów nad poziomem morza.
Moi drodzy, jesteśmy w fabryce herbaty. Tutaj przetwarza się herbatę zebraną na polach. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda proces produkcji herbaty, zanim trafi ona do Twojej filiżanki, to tutaj można to zrobić za darmo. Jest to fabryka z tradycjami, produkująca najlepszą herbatę lankijską metodami jak przed laty. Dziennie są w stanie wyprodukować 3 tony herbaty. Na miejscu co jakiś czas na zwiedzanie wyrusza mała grupa turystów, która wraz z panią przewodnik może zobaczyć, jak wygląda cały proces. Niektóre z maszyn używane tutaj do produkcji herbaty mają 100 lat, wyobraźcie, 105 lat, wyobraźcie sobie, i wciąż działają. Dowiesz się też, jaka różnica jest pomiędzy herbatą zieloną a czarną, ile czasu można eksploatować jeden krzak herbaty i wiele więcej. I tutaj nie eksportują z tej fabryki herbaty, tylko herbatę wysyła się na lokalny market w Colombo i sprzedaje się tutaj na miejscu w tej fabryce. Także teraz, zobaczcie, będziemy degustować pyszną, świeżą herbatę. Sigiriya to kolejny symbol kraju. Kultowa, piękna, znana i mistyczna skała Sigiriya, nazywana również lwią skałą. To miejsce zostało wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Majestatyczna, wyrastająca z dżungli na około 180 metrów, stała się celem pielgrzymek turystów z całego świata. Jezu, ile ludzi! Wspinaczka na szczyt będzie wymagała nieco kondycji, bo czeka cię aż 1200 schodów. No i trzeba wziąć pod uwagę, iż będą tutaj ogromne tłumy. My, widząc, ile ludzi stoi w kolejce do wejścia i z uwagi, że wstęp do najtańszych nie należy, wybraliśmy inną opcję, bo i tak w sumie będąc na skale Sigiriya nie widzisz samej skały, a jedynie to, co jest dookoła. Zatem postanowiliśmy wejść na Pidurangala Rock. Pidurangala Rock to sąsiadująca skała, z której roztacza się piękny widok na skałę Sigiriya. Wejście na skałę Sigiriya jest płatne. To jest chyba około $30 za osobę, natomiast można wejść na podobną wysokość, może ciutkę tylko niżej, skąd mamy ten właśnie piękny widok na skałę Sigiriya. Także jak ktoś chce oszczędzić pieniążki, to można ją zobaczyć tutaj. A też w internecie czytaliśmy, że tam ta skała jest piękna, ale jak się wejdzie na nią, no to widzi się to, co jest dookoła, a samej skały się nie widzi. My w tej chwili mamy piękny widok właśnie na skałę Sigiriya i faktycznie wygląda majestatycznie. I warto wejść o wschodzie lub zachodzie słońca, bo wtedy widoki będą najpiękniejsze. Nie będę tu ściemniać, ale pomimo iż skała ma mniejszą renomę, wciąż jest bardzo popularna i w godzinach szczytu, czyli w okolicach wschodu i zachodu słońca, może być dość tłoczno. Wejście na skałę jest również płatne, ale jest to już tylko około $3,5. Ten ostatni etap jest może troszkę wymagający, parę kamyczków, ale myślę, że wszystko jest do przejścia. A widok naprawdę wart wysiłku. Pięknie. Ale według nas jest to zdecydowanie najlepsza atrakcja Sri Lanki. Na Sri Lance jest też opcja pojechania na safari, jednak my nie jedziemy, słyszeliśmy, że to jest taka troszkę namiastka tego prawdziwego safari afrykańskiego, ale jak ktoś nie był na tamtym, to jak najbardziej można zobaczyć słonie, przy odrobinie szczęścia, czy też przy większym szczęściu też lamparty. Sri Lanka okazała się nieco inna niż się spodziewaliśmy. Wiele rzeczy nas zaskoczyło i niestety nie zawsze pozytywnie. Dlatego też przygotowaliśmy listę 25 rzeczy, które lepiej wiedzieć, zanim na Sri Lankę się wybierzesz. Możesz też zobaczyć, jak nasza przygoda na Sri Lance wyglądała na naszym drugim kanale przygodowo-vlogowym. Oba filmy już widać na ekranie, więc wybierz jeden i do zobaczenia tam. Cześć!